Eh, mara cang mabesen né jak bapané Mang Indro, da koné dum-dum raga nenggil nyen mapriok ka panggung, ah. Kéné nah, ini borin cang nih kadi bersih harus koné mulai. Né sing ngoyong-ngoyong terus cicing no karpet tuh. Né borin dum-dum. Bapané mara, mara. Aduh, bapané kok ngatur-ngatur yang subuh gratis sebenarnya. Eh, sing bayar né? Sing bayar, dija bapaké, dija betén, berdua, ayo. Kok sing tuni né malah mabayar, koné, ini malah mabayar. Eh, dija semua ini nyempreng, no. Pak, sing mabayar né. Kéngkén kali kemudian malah mabayar, tuni. Tawang cang sing mabayar, kan cang sing milu, toh. Oh. Kéngkén ini, tuni. Ini percakapan sekali. Apa kan mayar bocoké kok? Eh, paling bener né. Cuma anak sibuk yo bangun ngalih gaé né. Hah? Eh, carané nak mana, cang sing kéngkén nak mana, mapan masih ya mayah, cang sing gitu ya, nak cang orang mau bayar, ya makanya cang milu main. Masalah beliin susu, beliin apa. Keren. Ini carané. Biasané sekali manggung 10 juta. Ini carané biasané kan STI kuda mabayar. Jadi pang kuda ya bulan néné nang ngigel. Hah? Uli ditu da ya banget gaji gitu. Oh. Carané nyicil kan. Dong, doang yo stres yo nggak nyilih pis di LPD beli program. Iya. Sing adil jadi. Eh, dum, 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 raga nenggil nah. Nenggil jangan ngedum nih. Oh, gitu kayaknya. Eh, gitu, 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 gitu. Eh, itu di parkir. Cang karpetné nggak bocah mulai nah. Eh, kan harus ngedum. Nah, harus ngedum kan. Nya ulung nih barang-barang ini. Sing, kemudian ulung barang-barang bang, iya oke. Eh, ini tahu-tahu ngoyong nih bucu-bucu. Bucu, ah. Saya nggak, ayo, nah, ya. Oh, cara nggaé dia salah bilang bucu, betul. Ya, apa lagi cara catur sih, Ngomong cara gitu, Nawang. Kita seharusnya bersyukur, Nawang.